Good morning, beautiful people. Panopa ndithu ndi Akamlepo, Honorable Akamlepo Kaluwa. Iwowa ndithu pali zimene ayankhula, zimene ndithu akufuna kuti inu mumvetsere. Muyike maganizo anu, mumvetsera, muona kuti kodi munthu ankula kuti yonchi. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Good morning. This is Thursday. Tomorrow I may not be able to do it because tomorrow I'm tied up with something. Malero ndati ndinene mawa aku ejenko kukutuluka ndrama zambiri sikubedwa kugulidwa magalimoto ma-workshop onama zambiri zonama kupangika kucha strictures vouchers ndakupanga nawo ndithu management siri bwino moti ma-projects ambiri amasokonekera akusokonekera chifukwa chozambiri zimene zikupangika kumeneko. Employment is not done professionally. It's done mwachinyengo. Ndeno chonde akuluakulu thandizani Professor Athapita Mutharika kuti makampaniwo aziyenda bwino osati azikhala your personal estate and projects kuti muzideramo kumabera boma ayi. Ndeno nkhani yayikulu kwambiri lero ndi yaku education. September momwemo mukwatuluka ma promotions ena nali ma driver akuti ndima china aphunzisi alemba aziphunzisa ambiri azibale awo apasidwa ma promotions from ma grade ena to ma grade abwino kupita akuti mademo kwatumiza kumuzimba kwatumiza ena atumizidwa all over Malawi. The aim was to rig elections. So no ife wosewo tiwaunika kukabwera bwino government kuti panepa Professor Athapita Mutharika kachita point ku education uko koseko tiunika kwambiri chifukwa sokwabedwaso ndrama zambiri kuli chinyengo choopsa ambiri amene akhala mu September ramo boma ataruza kale koma pasana makarata ma letter of appointment chimpwirikiti chambirimbiri aziphunzisi ena they are not qualified pamene kusiya ma thousands and thousands ya aziphunzisi qualified wanu osalemba ntchito. Cholinga chawo chinali chakuti akabera zisankho iwo azapirize paka 2030 2035 up 2040 amafuna kuti iwo wachite facilitate majority amene ali nawo mparliament kuti azanena kuti open term utachakwera khale ngati life president zimene anakhoza pamene papo. Ndeno ku education iko tikukuziwani ma promotions onse amene mwayikawo tikwaziwa zonse zimene mwapanga ku education iko kuti zobera zisankho in future zonse ndizaziphunzisi mademo and ma DE APEA district education managers and MAPEA amene mwaika kumene koko wonsewo ndi magrade wonsewo amene mwayika wonsewo tikwaziwa zonse zimene zikuchitika tikuziziwa chilichonse chimene anapanga mu September ramo tikuchiziwa directors onse amene nonseno I think chief secretary aonese asaitaonani kumene koko kuti anthu onsewo tithane nawo chifukwa ni ma enemies ya the administration not incoming but the administration that is there. Tufuna Athapita Mutharika Professor the greatest akhale munthu amene agwire ntchito yake bwinobwino 5 years
bwino without kuti muli macharacters ena mu ministremo upanga zinthu zopusa ora pasana promotion opusa nde saida SPC taonani bwino kumeneko kuti anthu onsewo achosedwe atiikemo aziphunzitsi amene ali trained ndambiri and also very well experienced ari kumenekoko amene anadusa ndithu munthu wakale kumudusa munthu alemba zana alemba mu August kudusa munthu amene wakhala 2 3 years 4 years 5 years kumudusa ikuzakhala boss wa munthu uyo munthu alibe qualification yeniyeni ndeno ku Ministry of Education kwabedwa zambiri so ku Ministry of Education kuliso nsalu za Peter professor taimene timboma icha amafuna takasegona limwe college uko ndesalu zija nazibisa kutoko salu zija amafuna kuti panopati awoche ndezili zambirimbiri ku White House mufuse kumene koko mukatenge saluzo zibwerere ku DPP chifukwa amafuna kuti aziwoche nthawi imene Professor Thampika Mutharika anali kuja kwa boma nde mukatenge saluzo mukatenge chilichonse kumeneko kuti chibwerere kuti chikhale m'malo mwake koma promotions apasana makarata mu September momwemo ama promotions ambirimbiri kuba ndrama za boma amapasana ma allowances ndi nkhani chama 3 trillion ija official koma ndi 5 trillion imene ija limene momo ndenonso ndibwerere pang'ono ku State House meza pangeka ine ndikamanena nkhani sikuti ndimangonena nkhani chifukwa chakuti ndifuna ndichuke mu social media ayi ine sindinena nkhani chifukwa munthu ine nayamba kumenyera ufulu 1990 1991 1992 ngakhale ena kunena kuti nthawi imeneyo anali underground amanama panalibe munthu m'Malawi muno anali underground chifukwa ndikuziwa chimene chinapangika chilichonse ndakati wa moyotu ndikuziwa china chilichonse chimene chinapangika kuti pakati yambe a call for a referendum a call for a political change zina sindingathe kunena pano wonse amene akukuzana ndionama ndizaurura ndanena kuti ndizaururatu ndisanafe wonse amene akunena kuti ndi amene anabweresa matipati m'Malawi muno they are liars ndi anthu onama chimene chinayambika pali zifukwa zimene tinayambira kuti muno we should rise against Dr. Banda osati zwiza yes in the exiles anali so many people but they were not active they were just staying there tikuziwa chimene chinapangika panopo amphepo akuziwanso kuti tinapanga chani amene administrative office wa DPP akuziwa bwinobwino chimene ndikunena pano si zimene akunena anthu aife timapanga chani nexa timapanga chani muno ndizonama Brown Mpinganjira anali ku prison Brown Mpinganjira nthawi imene ali ku prison tikuyamba zimene zozo atatuluka namenenso with David Steele anayesayesa kuti mpaka ma-British amagwira ntchito ku British Council pamenenso nawonso ankayamba kumene kuja koma zimene zinapangika zifukwa chilichonse ndimaziwa ndine ndili panopo anthu asaunamizeni yayi izo tiyike pambalipo amphepo akuziwa kuti mene tinavutikira amphepo anali munthu mmodzi olemera kwambiri ku Lusaka ku Zambia akuziwa zimene zinapangika akuziwa kuti chinapangika ndi chani zonsezo ine ndikuziwaso iwonso kuti khale pasi mwafusi akuuzani zakuti si zimene anthu akunena ayi koma ubwino wake amphepo is still living ndiso administrative secretary wa DPP izozo dikapo ine ndikamanena kuti State House kwapanga chakuti muziwe kuti kutereko kumzuzu kunabedwa masipuni director wa youth wa Kumputo anatenga paka kunyumba kwake zimapezeka masipuni iwo isi kuti ndikungonena pano kuti kapena ndiyipise mbiri ya munthu uyo ayi kunyumba kwake kumapezeka masipuni ku State House achakwera alipopo nthawi icho kumapezeka kuli chani mbali za ku State House achakwera alipopo so zinthuzi zinayamba kale
kubedwa ku State House, koma panopo zinafika ponyasa nenthawi manena za ku State House ni manena chimene ineyo ndikuziwa, chimene ndikuona, chimene ine ndachiona, chimene ineyo ndikunena kuti panopo chinapanga chakuti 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 chakuti, and zonse zimene zanena people confirm it later kuti ndizoona, chifukwa pali network yopsa kwambiri imene anthu munopo paka pano sanayitulukire, ambiri angonama chani, pali network yoopsa kwambiri imene ili panopo. Ndikati yoopsa munene muziwa kuti ndiyoopsa kwambiri, ndiyoopsa kwambiri. Panopo tikuziwa maakaunti wonse aku Dubai, aku South Africa, aku Zambia, aku Kenya, usaja tikwaziwa paka Mauritius kuli ndalama za nkhaninkhani ku Mauritius, moti part of that 3 trillion 1 trillion ili ku banki ya ku Mauritius, akaunti yake tili nayo panopo, ndiponso yonseyo tikuiziwa, and amene munthuso middleman amene anapanga zimenezo tikuziwa. So ndikuuzenezi maballot paper aja anapangidwa ku Dubai, mwene waka company ndi Malawian mwenye, tikuziwanso zonse zija. Chimene tinayamba kuurura sichi ndi zimene zinapangisa koma kurumpi zinafika kale, kurumpi kumzimba zinafika kale, nde ine nali busy za president, that's why mkuona kuti naruza, koma ndizanenabe nkhani imeneyo pasogolo. Munthu amene yoyo anachita print ma shareholders ndi part of Malawi Congress Party, pamene pagona nkhanipo pa Malawi Congress Party kuti ndi amene amakachita print ma ballot papers aja. Ndeno chimene chinavuta kwambiri ndi network imene tinanayo ku DPP as a system, limene inavuta kwambiri kuti mpaka Professor Arthur Peter Mutharika awine zisankho, chifukwa iwowo zonse zija amaimba nyimbo yachimwendo kuti wovuta kwambiri ndi Peter, anachita target Peter, nde zonse zija anachita ma ballot boxes aja genuine aja, chifukwa anali ma extra ballot box to defeat Peter, to defeat some of the members of parliament. Ma ballot boxes aja kunazapezeka kuti analephera kuti achite distribute au president kumpoto ndi kuno kumwera, especially Eastern region. Chifukwa para anthu ena amene they are claiming to be with us, they are now with us, they were a part of that strategy. Chifukwa ena mu UDF tinanena kuti mupita ambiri no, and we did that. Tinanena kuti mupita amene mkunena kuti professor tuzipani tose tumene mupangatu, we did that. Koma sinufuna kunena zambiri chifukwa zaurura pasogolo pano what happened. Ndeno munthu Malawiyo drama zimatenga, so that's why ndikuti kunali 5 trillion, because yeso anatenga half a trillion to make all these to make it kuti asegure company ya printing hiyo anayamba 3-4 years ago, 3 years ago company imeneyi kuti azabere chisankho Malawi muno koma chakanika. Ndine zimene ndineza kuti maakaunti wonse ndili nawo, maakaunti anganya amene wawa ndili nawo, andi amene anapanga zimene zizi ndomwe wawa amene IMCP akuluakulu amene aluzawa. Ndeno ndili ndi chisoni panopo chachikulu kuti director youth ananena zulo kuti IMCP ananena zulo kuti ku State House ife tikungonama kulibe ujeni. Uyu ndi mwana wanga, ndimachita chisoni kwambiri kuti ndinene zambiri, koma sanene zimene zozo chifukwa tikuziwa china chilichonse. Nthawi imene anali Deputy Minister of Transport ku Parliament inapereka 5 billion kuti akakuchite rehabilitation msewu wa Chiweta to Karonga, koma ndalama zimene zinaonongeka zinali about 250 million, koma zonse zinazi zinaikidwa mthumba. Mzuzu Airport anapereka 5 billion pa Parliament ya papa anapereka 5 billion which is 10 billion
imene inaperekedwa ku Mzuzu airport, koma mkaone ntchito yonse ija ndiya 60 million, kwina ndi kwina ma finishings aja yafika up to 140 million basi, ndalama pa 10 billion zonse zija zayikidwa mthumba, andi ndalama zija tikuziwa maakaunti wose kumene ali. Ndeno chonde asanene zinthu zakuti wose akukhala ngati ife ndikuli ife tikuziwa china chilichonse, ndiponso nonse mubweze ndalamazo. Ngati simubweza ndalamazo mumangidwa, mumangidwa kwambiri, sikuti ine ndine jaji, sikuti ine ndine khoti. Tikuziwanso ndalama zinaso zinaperekedwa kwambiri kuma judges ena, koma sitifuna kuti tikhale ndi fight ndi ma judges. Ayi, tufuna judiciary should now be independent from political interference, from political influence, and the political connections. Tufuna kuti take minutes of judiciary. We respect the judiciary, we respect them, but please stay away from corruption, stay away from political influence and connection. Tufuna mkhale independent and professional judges in the country. This is a major reconciliation. Chimene ine ndikutanthauza pano chakuti tikuziwa ndikamanena zinthu sikuti ndimangonena zinthu chifukwa chakuti anthu azimvera maaudio yanga. Ayi, ndilibe nazo ntchito zimenezo, koma kuti dziko la Malawi lavutika, dziko la Malawi liyena kukhala pa ndondomeka ya mayiko amene akutukuka. National development is taking place, economic development is taking place muno Malawi. Nimene fe tikunena kuti tuchira ndalama zonse zibwerere, ndalama zonse zimeneka zibwerere. So pano ma elections awa ndinene pang'ono ma target anthu amene anali chairman wa target ngati kwa Juma Kumangochi, kwa ine, kwa Chihana ndi ena otero. Ife titayitulukira kumene, titayitulukira nkhani nayimbira Honorable Jeremiah Chihana 4 days before elections kuti you are a target, I'm a target, taluza zisankho. Juma is a target, Kumangochi aluza. Nanenanso anthu ambiri, nanenanso Bright Msaka is a target, aluza. Zonse zenu ziziwa zimene zinapangika, nanena zonse zizo. Ndeno anthu akuyesa kuti kapena ife tinaluza. Izozo ndizanena pambuyo chifukwa ndikuziwa china chilichonse chimene chinapangika kuti Juma, Bright Msaka, Jeremiah Chihana, ine ndiluze. Zonse zizo ndikuziziwa bwinobwino chimene chinapangika. Ndiye pa ma ballot papers pomwepo ndi Amarawi ndi MCP omwewo, a president alimomo, ndi ena walimomo. Pali manyumba ambiriso amene agulidwa, amene Dubai ali muno, maploti ku Zambia alimo, maploti ali ku Botswana. Paka Botswana zoona agura 3 months ago gura manyumba 10 ku Botswana. Makompanda amene akuchitisa lendo, very luxurious ma houses in Botswana. In South Africa, Cape Town, Kurugent, anthu amene amapha anthu aja spies, zonse aja tikwaziwa, ma account awo tikwaziwa, as girlfriend awo tikwaziwa, akazi awo tikwaziwa. Koma chodabwisa ndi ichi, munthu amene anatenga koma black box kukuti akapereke ku Germany ndi munthu wakuti panopo ndikati ndimutchule, the whole country will be very surprised. Tinali naye konko ku DPP uku, munthu anapita kujeni kuja, koma anapita naye munthu uyo mwa secret, ndi amene msuitcase mwake anayika mujeni kagalage yake nimene anayika box kukayika, ndi munthu wina Malawi ari ku Germany amene akusunga zimenezozo. Ndi zonsezo tikuziziwa. Ndalama za fertilizer za ubuchare zija zinaperekedwa, ndi voucher imene ndinayo panopo. Koma ino ndi voucher pano yoonesa china chilichonse ndinayikaso pa status panga, analandira ndalama zonse zija
ndalama zijanaika nthumba and ziri personal account ya munthu wina wake. Zonsezo tikuwuzani. Cholinga chimene ndanenera lero ndi chakuti ine ndikumanena zinthu zimene ndili ndi umboni. Sindinena zinthu chifukwa chakuti ndikondwerese ayi, umboni ulipo. Ine si national audit manager wa government ayi. Ine si ndili pano kuti nzinena kuti government ikhale ndi audit ayi. Palibe za audit apa ayi. Pali straightforward zakuba zimene abamboma. Munthu 3 trillion imene akunenayo ni ndalama zoopsa zankhaninkhani zakuti sizingabedwe within 3 months ayi. Zinachita kutengedwa ndikumapanga zinthu mwachipongwe. Even budget yathu 8 point something trillion kulibe. Budget ija kulibe. So ndalama zonse it was actually meant to spend to defeat DPP. And the enemy woopsa amene anali naye kwambiri kwa iwo anali Professor Arthur Peter Mutharika. Kuti soon after this amupe panali ine kuti andipha, amafuna kuti andiphe ndisapitilire. Panali Bright Msaka amafuna amupe asapitilire. Panali Yeremia Chihana amafuna kuti amupe asapitilire. Pali anthu amene anachita earmark kuti aphedwe Chisale, kuti aphedwe asapitilire. Ndiponso Chisale amafuna aphe soon after my elections. Chisale amaphedwa. Mawu amene ndikukuwuzani pano mawu oona osati kuti ine ndingonena za chisawawa. Koma more serious, I'm seeing something else. I'm seeing something else. I'm seeing something else. I'm seeing something else. Comma is also anyway. The Lord God Almighty, one of Israel, the Holy One, will protect. The Holy Spirit is there. The Holy Spirit is there. I will pray, and I will pray, and I will pray, and I will pray. That will not happen in the name of Jesus and the blood of Jesus. Oh, blood of Jesus. Blood of Jesus. Koma pali zabwera zambiri zimene marayi muno zitapangika. Ku MRA kwabedwa zinthu zambiri kwa basi. Moti MRA aichite investigate kwaperekedwa mapromotion amene anthu alembedwa 3 months ago pano padusa kwa anthu amene akhala kuja zaka ndi zaka ku MRA. Kumwe MRA kwabedwa maproperties ambiri, kwabedwa ndalama zambiri. Modi unena pano makatundu ambiri, some of the former ministers ari ku Arusha ku Tanzania anagula maproperties kumeneko, kwapita ma laptops, kwapita ma secret ma files, kwapita old strategic files za boma zako OPC ziri kumenekoko, zako MRA ziri kumenekoko, operations MRA iri kuma files wose ari kumenekoko, ma recruitments and appointments wose and their salaries ari kumenekoko. Moti zambiri magalimoto ena amene abisa amene abisa komaps ndisanayiwale pali magalimoto ambiri aboma aika manambara au South Africa akukhala ngati inu mzoona ngati namba za South Africa, koma magalimoto andi aboma abandi aja abayena aboma ndi zimene anatenga anapita South Africa kukatenga manambara ambiri magalimoto akale ma scrap yards South Africa anabwera nawo kuno. Zimene anapanga anatenga almost zikukhala ngati kandi 300 or 400 if not 5 to 600 manumber plates amene anakatenga South Africa ma scrap yards ndikuzamata magalimoto aboma kwa MRA akuziwa, they are aware mafiles a MRA, they are aware mafiles adapita na ku Arusha. Zimene anapanga namata kukhala ngati galimoto inarowa pa Mwanza kumataso ina kumata zina makamatira kutete ataruza kale zisango kuti ukhala ngati ubwera kuno yachoka ku South Africa, koma magalimoto asaja ndi aboma
zonse zichataziziwa, manumber plate kumene ali tikwaziwa, ena hafu ita ali kutete tikwaziwa, amafuna zipitirizabe kupanga izizi moti magalimoto ajanaika kumanda amafuna kuti this week oseja ikido manamba ngata South Africa kuti akatulukeko kumene kucha. Zina zitatu zinatuluka zuro manda akujeni aika usiku uno ziyamba kuyenda leroro pa mseu aika manamba a South Africa. Nde muzoona Blantyre, muzoona mulilongwemo, muzoona mu Mzuzu atenga nyamata awo amene analo South Africa akukhala ngati abwere kuno ngati kapena abweresa magalimoto koma ali aboma wonsewo, ma Toyota Fortuner, ma ujeni ma Land Cruiser, za ujeni zina zakuti shani za pa jina likuona company pa jina likuona izi kamati ndalama za ujeni magalimoto anja wa amene company pa jina likuona ya mwenyewe machani izi ikaika manambara plate amenewo moti pano manisani awa galimoto zambiri zina makamne kachani zaboma zambiri aika manamba ena wa South Africa ena zitatu o foro aika manamba wa Zambia koma zambiri manamba wa South Africa. Atengaso manamba ku Lesotho, atengaso manamba ku Botswana, zina zanatengaso manamba la ku Zimbabwe akufuna zonsezo aike moti amafuna one by one as we cool down kuti sovana anthu mtima yawo yachitabata asazika magalimoto onsewo basi mziona ngati akubwera ma foreigners boma la sita ajapita koma osaziwa kuti akupitirizabe chiwembu chogwesa athapita Mutharika. Komanso kwatumidwa anthu ena amene abwera kuzajoina ku DPP cholinga chawo sakhale pafupi ndi athapita Mutharika afuna muphe azinama kuti anali anthu amene amayenda underground koma si chocho yayi. Ena amaliso hotelo pazaza ndi anthu ngati ma supporters ena ndiye poma si zimenezo ayi akubwera kuno kuonesa kuti how close they can be to the president, but ndikukuwuzani tikukuchitani monitor, tikukuziwani muthandino chifukwa panopo tili mboma, we are free to do whatever that we do. Polisi ena amene mudakali momo mnalembedwa ndi awawa, we know you all, we know what you are doing, and pali polisi wina ng'ambi anabwera parali apa katoto paja ndi watu nditu anamchita suspend ku polisiko amamtumiza utapita kurucheza koma asachoke asapita kurucheza akhale konko kumzuzu chifukwa ndamene anachichita safeguard kwambiri ndi anatulukira kuti ndi watu anamchita kuti transfer kuti apite kurucheza koma fesitilolera kuti apite kurucheza akhala konko. Munthu uyo chifukwa anatithandiza kwambiri time tinali kumzuzu kuchi ndeno Noel Kaira look at Ng'ambi's case amene anatithandiza kwambiri nthawi imene na Professor Athapita Mutharika anali kumzuzu ndi anamchita transfer koma sananyamuke adakali kumzuzu konko ndeno pali zambiri za magalimoto za ujeni. Ndrama zina zatuluka zana atulusa ndrama upita ku Zambia nkhani za madollars zimene zonse za attention jokuphwanya zinthu kujeni kucha ku State House inali chabekava kuti tose tizinena za ku State House koma cholinga matulusa madollars cartons and cartons amachita black market nkapanga business ama black market kuboda kuti maboda wonse namazija zatuluka zulu through mchinji zapita ku Zambia amoti anthu afika usiku about 1 AM ku Zambia ndi ndramazo ndesose tikuwuzani munthu wake amene apanga zitikuwuzani kumene kuli ndrama ku Zambia tikuwuzani pamene anafika nyumba zimene zili ku Zambia kumene achita tikuwuzani koma muchenjere chifukwa tindi network yoopsa yakuti you are not safe wherever you are not safe. Wherever you are, IMCP, you are not safe. Professor Athapita Mutharika anamura ziko lino mwabata ndi mtendere, anamura ziko lino upandaso chiopsezo china chilichonse because we are there. Amene ena mabwera ukuku imuzingo odya
muzingosamwa ndi kudya kumakekewo zimasosejizo muzidya ndithu kondwerani kuti inuyo mwarowaso ukuku koma we are monitoring you, we know what you are doing, we know ndalama zimene muli nazo mabanki ku South Africa, we know ndalama zimene muli nazo ku account ina ilu Durban, we know what you are doing, we know mapita through certain churches imene matusa ndalama ngati za church kapena kubweresa ndalama ngati za church, we know machurch amene are involved amene are involved omwewa machalichi omwewa amene matusa ndalamazo mmene makhala ndalamazo kumatusira through machechiwo kuti muzichita ulimba ndi DPP kuti DPP muite zimene sizitheka tipemphera komabe ndaona china chache chimene ndikubwerezaso tipempherera chimene chocho mawu osiriza audio ya lero akupita ku Eskom. Eskom muononga ndalama zambiri, munapereka ma billions and billions ma contract to ma members of parliament ya Malawi Congress Party, munapereka ma billions and billions ku Malawi Congress Party kunama kuti azipereka mera ujeni ijatimani luro chanchani ya ujeni sa Eskom ma project a Eskom aja wasaja ndalama zose zija mubweze ma 4 billions ma 5 billions mapereka kuma members of parliament zose zija zibwerere aina ku ejenko munapereka soma project ambiri kuma members of parliament, former ministers kuti azichita supply mamita afeki bogasi mapereka ndalama zambiri and ma members of parliament kwaziwa onse amene anachita benefit ndujeni ma solar project ya usalima iwe ja usalima mwapereka each member of parliament wa MCP mnampasa not less than 3 billion kwacha utachite supply. That's what project cha usalima chicha cha salida ina Eskom mwaonongaso kwambiri kujeni ku chakudeza ku Goromoto kuchi mwapereka ma project ambiri ma members of parliament and former ministers osewoti nao maina ao munapereka kuina 6 billion kwacha munampasaso winaso analiso ku UTM munampasaso project ya 4 billion kwacha ma members inu nditu pando nditu ikali pando lakuti wosewo azipereka zinthu. That's no wonder why Eskom is not performing, ijenko naso is not performing. Resources tukuziziwa zimene and members of parliament and former ministers ya MCP mwene mnapanga some of them amene anali independent akangati independent mu mzimba mucha zose ma project wonse mene anachita so no parliament ku parliament should be audited chifukwaso kuonongeka ndalama zambiri zimene zimaperekedwa selected few members of parliament amene amatumiza maulendo ukabanga ndalama paka ukabanga ndalama ku China ndizona ndiye mnatoratu kumugulira nditu matankers kugula matankers ku parliament konkujatu kugula matankers kuti aziperekera mafuta kumapanga ma filling stations munomo ndetu kuuziwa nonse zosezo tiurura zosezo zili panopo Kamlepo Kaluwa alipo palibe chimene mungandipange pakali pano chifukwa boma lilanda Arthur Peter Mutharika the professor the greatest ever ndiye palibe zimene iliyo mungandipange pano chifukwa panopa sopano structure yanga yonse ndi isatuluke chifukwa ndaona pali chibwana tonse tipitaso underground and sizikhala bwino chifukwa tikuululani nonsenu amene mukupanga zinthu ngati izi makamaka ku parliament iko zimene munapanga munagulisa magalimoto wonse amene anali ku parliament aja manama kuti magalimoto ena namangofuna chabe servicing ngachani tumamiba sausage agulisa mwakatangale kuti ndalama zanagawana the selected few amangira manyumba mulilongwe amangira ma filling stations amangira chani zose zija tikuziziwa tilanda zosezo and ambiri ino you lose your seat as members of parliament chifukwa chakuti takuona nikatangale amene mnapanga zimene zose zimene mwapanga the director of youth ya MCP
mawu amene mwanena aja akuti ku State House sikunaphwanyidwe china chilichonse, mwaziyika poyera, mwaziyika poyera kwambiri. Chwa munali bwino mmene munakhalira chete, chifukwa mpaona kuti inuyo zambiri mukuziwa, they wanted to defend something that you should not be defending. Ndeno ichonde mbalo wanga tauzina kukhala chete kumathandiza kusiyana kunena zinthu zimene simunazione kweni. Ndi manyumba onse amene mwatenga mara housing mwapasana mwagula wosaja kubwerera, wosaja titenganso, chifukwa mwagula manyumba mara housing mu Blantyre mulilongwemo area 49 kokose ku manyumba wosewo alandidwa, area 18 alandidwa, area 43 area 11 kunali maflat housing wosaja atengedwanso chifukwa mnapasana mwachinyengo maflati zonse zija. Nyumba zambiri kumzuzu maploti area 43 area 44 maploti wosewo titenga wosewo chifukwa ndi aboza mapasana. Pa area 6 hapo pali maploti angapo mapasana ndi aboza, tikuziwa namba lake uche zonse allocation deed yatse title chifukwa cha mnawo chakucha chifukwa tikuziwa zonse mene mapanga zonse zitengedwa mulilongwemo mu area 44 kose kucha kuli Honorable Mkito kucha ku area 44 ija ya Ukanengo kucha pasana maplot kumene kucha MCP zonsezo zitengedwa ndithu chifukwa tikwaziwa wosaja ndi nyumba zonse zija mapasana kumene kucha. Ndeno monsemo mmene mwapereka za chinyengomo tikulandani zonsezo mwena kupereka kuboma la Profesa Arthur Peter Mutharika kuti zonse ziyende bwino. Mosiriza ku Eskom ndikumene ndikufuna ndilimbikire bwana ndithu Eskom kuidyera 200 billion ndithu zona Eskom yemwe 200 billion basi zona ndisirepopo kani nayo tinena na mawa ndi mawawa zikomo kwambiri for listening, zikomo kwambiri and all the stolen worth ibwezedwa yonseyo chifukwa tikuziwa china chilichonse chimene chikupanga malame. Good morning.